Sikari tiso keso ningkan ke thom keso ke pangji pura se ka chilangji aphan pura ke raf ka chohang. Umlarong rong hanalong ri dengpi hormai kecho asai kerengpo. Lakakre Phom Hamaya constituency arlo virbar polling session arlo APSLC candidate Ruby Singh Ronghang aphan alir alon pen bangsuri isi sose araratum ahin pen kangthum karni asai kerengpom. Neleberta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pini abirtan non angton pen arjikta. Umlarong ronghan along ri dengpi hormai kecho asai kerengpo. Nijang karbenglong arlo umlarong ronghan along ri dengpi hormai kecho adim lake pura arong along si penenga bangke labangsa mei bipondo. Lapen labangsa sai ke klem nang kok lake. Hako hut soching mendar plangrap penilitum karbi honghari aron bari matum ke. Lapuson asai nang klem bom bang bom pen nonpan ke ilitum akhaita pirthia long dim klong nang dolo. Lapen labangsa jog mathasi ilitum akhaita amsose paprang dun nang jilang pu mathasi nonowe kimi drada sai klem bang pu. Lakha phol rongkhang constituency BJP asong pen non MSC kilika long kachtoiduna candidate long bison be ahin pen. Nithom aparman kapachunji aphan pura ketam kewang awar sai rabdun lo. Lapen alang likar bikas tamani lo kaching hondun thega jog rat pen alang lephan kachoro pajir ponrinti. Lapen halapur rong asar rubasar riso basa sarbasa motijar deuri hemai burotimen basapo habe do anatum chingrumsi labangso umlarong rong hanalong ri arlo dengpi hormai kecho mesen meet ingsam jin pen arna mahai hangsi chardom chardi pajirpon. Matsika cari la sobang ko tumsi moili tumhan nanglang ponji lapen appointment setame alang litum si litum hanang piji lapen ilitum non karbi customary law lapen ilitum arona tang kai ke chuki jun men chenglok angton kai ke arna maphan kamat hapon ilitum honghari akhaya tum laswa khaya tum si non sik sidul long tai litum doji lasikado ko itamang hunang ne la solam thepu tha ka bangke la ilitum non election pornang ali hurabang ke penangan atumil tumhanang pulo te karbianglong arat along aparman ke lasua village council ke nitum si jopahem puji pusi penan tuning jelo kasi hala solam thepu thaklong makanal tum inu tamang hudunri non karbianglong autonomous council long jong si komat ma government ke do hala so government tum si ili tum hanang piji lasua village council tan chenglok lapen ili tum chuar klijo phijo khai lapen ilitum asik sidul pusitame ilitum sik sidul tanon klembom lo la ilitum chuar klicho phiyo pen chenglok arona tang pen chenglok lahaya long masil tum klembom lo asikado bitamang huri council komama kaciri la soka cari abang fuatum si alang ilitum si ilitum han nang piponji asinili choni ridami abang lahaya lo long riabe long parabe burutemen burusan muntiar basapo himay hansare pen chenglok deuri hatari pen chenglok kadu kawiat tumbu samenang litum anutin nama thanoi laswa por hurbangke ilitum kama thanai kapar signai aporno ase laswa aparman por bangke la ilitum aphan bang council ka caria bang protum silitum hana piji ase laso alam the bangke anutin arong sorpusta kamang hunai alama bangke ilitum kangtabe lapen ilitum aphanon council pen chenglok punoi council along punoi lapen high state government punoi halasu indigenous people 5 laswa culture farmanta non longri kreni sar habi pensi nilitum non registration kuripo laswa farmar fan along ritin along longri kreni yang bang pustame ladak ko pipi maningkan siang deng han kelong nai han nang pinaya farmanil tum akhe hai kedam tang doktor tuliran nang mata pilo lapen chief minister mana pilo asil hayalam thepu thaksi non ilipini bangsu ilitum chetong rapet amailong habi haren lapen
ejo hemayan sare burtemen gurusan basapo butia deuri hatari kaduk kabe itu na soram te puthak chini nai pa pansi pini ni le soram te kaduk kabe rat angno nili lam jaisi pini rar tum da chini nang po pen mang hunang ne ili tum na swa village council farman ke la ke bang na than tap ke litum inu tar hunang ni la ke ili tum non ili tum la 60 dula long itu non claim bom ini tum ke masih claim boy lo chojun choku ben chenglok bisar kidar pen chenglok kopi mai itu me claim nai ini tum si non claim bom do bom lo itu mas 60 dul ke ini tum si non si tangreng bom lo ini tum si ora bom lo nonta kecu na yang dek hormai ke choku noi deng pi hormai choku noi chojun punoi pangri pangdon punoi pir he ini tum long si la so culture ke do poklo la so 60 dul ke Nijang Karbianglong Dongkamukam pen promise terang report Bisonat Karbilai. Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha. Sikari tiso keso ningkan ke thom keso ke pangji pura se kachelangji aphan ke raf kachohang. Lakhain koi rap phone nilip MSC constituency ke parlo borlang son na koi tiso arong amekar sikari tiso ningkan ke thom jose keso ke pangji. Lapu sikari tiso achor malak tropia bang non ke kamatha kisung thektik lo. Lasi lapu nilip sarlo asong atum pusitame ningkeme abang pusitame lapuson akisung along nang chera pidun tha pusi kachuningri padikrempo. Kisung thektik ahut moni tamikri kevendun thek abang phohenlo arnam lapen moni ratum angbong pen hirjume longji lapen lapusona kisung along sikari tiso aphan lapuson kang hondun thek abang phulapen ningkeme abang phaphan ke alang li labang so pirthe do tik reng tik an me thang pen phurkimu chibilong verji borlangso na koi tiso arong amekar sikari tiso lapen alang lichar malak rupia bang chokihola block hospital an keso chewano lasi lapu sikari tiso ningkan ke thom keso ke pangji ke lamso kalipinlo lasi achor apok malak ropi pen kachethan pon ke hospital kahilo pen ajok ke dam tang ningkan angbong pen anta pusi pachechak nangawaretlo athe thoi mate chokihola anat nangsun po dowai pacho thap pacho phrulo amat nona bang ke borlangso rongalong pen tame thangnat ke meji aphan keso bang angthek avedetlo lapu hemalong kachojor me ason an sitame mate bi vo phak chainong chelong longle phelanganta chejor thailo Lasinon ke Chokiola Block Hospital pen keme undebji ang teksi asapta awe pusin ang than pachinitu. Lasin nili palong ke the kiding atum doan ning keme pen nang cherap don vek tha pusi keraf kachohang pon. Lapen lapu nilip so arlo aso atum pen tame nile tum so arlo aso atum pen ke kachirap donji aphan thangnat jakong horang avelasi nili palong ke the kiding atum lapen non nili palong kilik kachipate donji candidate atum aphan tame kanghon kajenso pen cherap pidon vek tha pusi kehang paropon. Lapen halapu keso dat sikari tiso achor apok mala kropi pen ferangke atu mathengno mekri bupro pen ningke me abang phula pen nilipaha waralong kethe kiding atu maphan kerap nang pajir don tha pusi kachuningri paropon Nah, cuma hau kan datang ada kerap long lelang mah. Borlang so kedo nile pahawar long 5 nile hawar long kedo borlang so to kan no kedo ato kiso kiun e
arni ding parpik pena jogalang litum ladak pini hospital long jeban lo sidame ladak doktor sidame pulo ladak ke lang thek thilo ate alang ni vi test pensi Karbi Anglong Choki Hola pen Onil Sanrong Par report Bisonat Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthor ang ton pen langitha. Lakhakre Phom Hamaya constituency arlo virwar polling session arlo all party hills leaders conference mate thihek pen APSLC a candidate Ruby Singh Ronghang aphan alir alon pen bangsuri isi sose araratum ahin pen kangthum karni ami kedengpo Pinyada bapor malam pen Lakhakre Phom Hamaya constituency APSLC a candidate Ruby Singh Ronghang ahin pen pungaji polling session arlo May dodam pen puthot virwar government polling session araratum thurpaksi APSLC candidate Ruby Singh Ronghang aphan chengmuri pen kangthum karni ami kedengpo bangso kangthum karni ami along candidate Ruby Singh Ronghang ahin pen kaningje pona tengke pinyason virwar ahavar araratum neliphan kangthum karni lapuan alir alon pen neliphan nangkedeng pona pot suri surya kero pipajerlo anparta virwar ahavar araraphan lamchak pitikang tengke non bangso Karbi Anglong autonomous council kilikalong ongdung abot pen nang pahai ponon anparta haidet lo polotangte virwar araraphan VDC chairman ang hoita pekponpo lapen nonamat ningkache theklong nilitum APSLC ahin pen long krep pho adim haipon vekji pusi habdak araratum aphan than pachinipon lapen yuta meipu minarson trongpi ahin pen kaningje pon thua tengke nilitum owemi atum pi porsi political along chelang tu nangkok make Niletum Ovemi Atumta Kacharli Dolo Bonta Pini Arni Bharatiya Janata Party a government Congress a government Nanghon Det Pen Piapot Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen voreng awar sai nang pipon unet det lopusi karju padupon lasin non radaphan kachari pon thekji lapen ahok peralam radaphan ke than pon thek lake APSLC mate all party hills leaders conference ratchari asong anchot lopusi radatuma thengno lamjai tekang te churulo pinida virwar gop hawarlong kaduk we aratu methanga sai do angbong pensitami 1 aja keding kilometer hini suse nilifan ekeng pen kangthum karni nilifan ali champion na kangthum na karni the pon nili dagara don fan nili suri suri akadom pajeriklo la pende dag la bangso arar fan nili kai ta tengni une non ke bang jilang ani sitame nili jakong doan lapen nili alang tumake sungke boilong sitame nili kai ke arjab dun thipji sepini dak kadu weda theklong lo dak wir warha war arar tumke keong dung arar tumke mane inglong ori da sai sike chutiki sitame pini la puan alang tum nang ke to thek nili phan lir cham nang pithek ning na parung thek nili phan ning na pa thek apon nili alang tum phan suri suri akadom pajeriklo li haidel lo blodang de afrangsi klem ponji ke lake kaching thuranat ke la tokanu kache lenga towar ave lage theklong loil tum kadu kavita BJP sarkar tum laben congress sarkar tum nile tum paching thur piglo pusi pubom tame ele tum thekdam long lo kache lenga towar an tabe lasi pina nili mithanga khia dat pen lang ta pilo towar tame nili pipon bom nili mithanga khia dat pen lada tum nili da kening je kang tum ke jongsi BJP laben congress sarkar tum jongsi Karbi Anglong arat mate dak ara tuman paching thur piglo pasonte pini nili khe nili dapen rap dun joklo je polu laike sarkar kachari atumse rap nangi polu tame pini kaching thur thede rajok se rar tum nili phanang chune rilo nili rapon bomlo se kadu eta lage theklong daklo ekepa chobai thekte galam la benalang lia chini ne Karbi Anglong alam ke ladak chini ne mane alang li mathalo Karbi ara tuman ke daga songja po tumse ne lama ling se nai kroy po lake ra tum ke lake la daga songja po tumalam se kroy po asongja po blodang de lada council ke chari atumalam se kroy po busalang lige matha sitame lake ke matha bhul non apor ke Karbi ara tum sitame manghu helo athe pi bosi manghu helo alang li Karbi Anglong abatai tin ke bang sitame abatai tin se lam ka prek la pen hala so alam ke ningji ateng mese le tumaja kong tanang chipon bomlu alang li dihui sin congress ning kan kre pho alang li finance minister ne ke cho hostame hala suta lang le hawar ke hata long wanglo hala suta lang le SIU ili tum phanang parlu choklo non ke risoi jang tum boreng warsai ke duk de tum ke long ni su pente dak west Karbi Anglong long ta chofale lo lameta mai long hala dak ta ningje le lo non pen ke Karbi atum ta Devnagari ka khorse nang por roman script long le jo la pusona sona ili tum phanang pin khat tame la Karbi Anglong team Karbi Anglong ar lenge theka chikrong atum mage Dr. Himanto Bisu Sharma fan ferepik la soka ferepik ajok se ajata chupuduna he hala resim ke
song tro atum handame resim pache hodai labha central gobolong ke ther ke hapen hala Dr. Himonto Biswa Sarma tuliram noha ke phan pin khado long recap ke che aso phanta jakong pipon no hala solam da kroy dundet aposil aso kroy dundet ber mase la Himonto Biswa Sarma bangke Karbi Anglong ar ra atum ke la tuliram noha mate Karbi Anglong twas concept team atum alam se arju tamela ke bhul ate non arat non Karbi Anglong long inglong asomate Karbi ara tumda chini tanglo luwer belu ate lapuana ke sung none franke bangke chechare lopose none bangke la none epong MC election bangke lake ong dung sit crane phok ke lake APSLC asong se highway po la pen council chari long wek po APSLC asong se Karbi Anglong dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi Live Tangde pini prime time berita la anpen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.